Allahumma salli. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, sidang jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Alhamdulillah, ri lalenna iya kesempatan mabbarakkae, engka siki pakkegunai pallawangenna wettue mangaribie, waktu maghrib dengan isya adalah salah satu waktu yang sangat mustajabah sebenarnya kalau kita bermunajah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, iyaro sahaba'na Nabitta kebanyakan, iyarega masaoro ri sesena sahaba'na Nabitta, makkotoparo paimeng tau panrita tengka yacciori, makkeda napakkegunai pallawangenna wettu mangaribie sibawa issae untuk lebih banyak bermunajah. Sekaligus biasanya dia gunakan untuk iktikaf sambil menunggu waktu, nasaba wettunna cinampa'mi, tapi itu sangat luar biasa di sisi Allah. Narimakkuannanaro, sitongenna tu iya idi rupa tauwe, engka tellu aga-aga memang perlu dipahami betul. Yang pertama adalah masalah iman, teppe'. Yang kedua adalah masalah pemahaman yang lari ke akal. Kemudian masalah amaliyah yang masuk kepada perbuatan. Iya tellue aga-aga, Bapak Ibu sekalian, memang perlu ipahami betul supaya tassiddi aga-aga engkae najama padatta rupa tau, utamanya dalam hal masalah-masalah ibadah ataupun muamalah, de namagampang kita memponis makkeda iyaro aga-agae salai. Nasaba magai engka memetto konsensus okko ilalenna agamata makkeda hadis pertama yang ditulis oleh ulama kita dalam kitab Hadis Arba'in, Imam Nawawi, itu Imam Nawawi Ad-Dimasyqi, haddese pammulannoki okko ilalenna Hadis Arba'in, hadis 40 itu adalah hadis tentang masalah niat. Nasaba magai kuncinna sitongenna komi monro. Jadi, lalenna kesempatangnge meloka papahangiki sebagian tentang masalah-masalah niat. Nasaba iyatu nia'e mancaji dasar untuk pannessai siddie amalan atau ibadah. Makanya makkedai Nabitta, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Tungke-tungke amala'e engkapi nasibawai niat. Makanya Imam Syafi'i adalah ulama, tau panrita fikih yang selalu mensyaratkan niat dalam ibadah. Imam Syafi'i. Karena okki mala dasar sitongenna. Nanti kita kaji lebih dalam kenapa niat ini penting. Sebab mega tau mangga biasai. Makkeda iyaro niat yang penting purani nattokang ati selesai. Ini yang biasanya jadi masalah. Iyaro alena pangulutta Imamul Ghazali, nennia dua tellu tau panrita pahakiki, makkeda iyatu sitongenna nia'e, iya memettomi tu pallaisengngi siddie ibadah atau jama-jamang. Biasa urampe makkeda engka tau lao massappa dalle mangoje, pakkamaja cicilang motoro'mi nalolongeng. Engka to tau lao mangoje, tapi dia mendapatkan pahala jihad di sisi Allah. Itu hanya karena niat. Iyako engka tau makkeda to melo lao mangoje, sappa dalle, beje engka yakkamajara cicilang motoro, yakkamajara nginreng, iyatu tauwe mangoje gangka matoa tuli cicilang mi naurusu. Tapi iyako engka tau makkeda meki lo sappa dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, mammagi-magi nengka wedding ulolongeng, upanreangengngi wija-wijakku nennia keluargaku, nengka to wedding upakkeguna untuk agamana Puang Allah Ta'ala, maka iyatu tauwe nappai nasalai bolana, sudah dihitung jihad di hadapan Allah. Saba engka haddese'na Nabitta, nanigi-nigi tau lo sapparengngi dalle halala keluargana, maka Allah menghitung itu adalah jihad di hadapannya. Jaji iyatu ampai nia'e minonro iya. Iyatu ampai idi bolata ogie, rumah orang Bugis itu engka lego-legona. Iyaro lego-legoe onroang leppas sebelum kita meninggalkan rumah. Padahal dia masih di rumah. Tapi to massu nang pole ko pintue. Magi na to tudang okkoro, okkoniro ipakanjaki rampenna nyawae sibawa aga yakkattai na to jokka. Narekko engkaki pole sappa dalle atau pole jokka, hendaknya kita duduk kembali di situ, de na to langsung tama bolae. Itu beberapa hikmah di dalamnya. Saya cuma tidak mau bahas, makkeda engka dua tellu memang aga-aga na mesti leppangi okkoro. Yang pertama, sitongenna iyatu tauwe narekko pole jokka pasti nacciori jing. Maka ketika kita duduk di situ kemudian ucapkan salam baru masuk ke rumah, maka jin itu tidak akan masuk. Itu luar biasa ilmunya ulama dulu. Tau matoatta ko makkibua ibola itu ada. Dan ini adalah bukan ilmu sembarang, karena mereka adalah orang-orang yang memang diberikan kasyaf, pandangan tembus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk sitongenna sempajangnge, Pak Bu, wedding jaji engka tau massempajang okkoroe dua rakang, engka tokko yolo massempajang dua rakang, mungkin ada di sini pada-pada bacaanna, gerakannya juga sama, bacaannya sama, jumlah rakaatnya sama, tapi salatnya bisa beda. Narekko iya koe manniai massempajang sunna toba, iya ko koro manniai massempajang sunna jenne, kalau yang di belakang dia niatkan salat sunnah hajat, kalau yang satunya dia niatkan adalah salat sunat istikharah, salat, maka pada sempajanna, pada bacana, gerakanna sibawa jumlah rakaatnya sama, tapi nasaba niatna berbeda, maka salatnya itu berbeda. Iyatu ampai Bapak Ibu sekalian, parelluki upapahangi makkeda iyatu masalah ibadae tannia idi, tannia idi wedding nilai rupa tauwe. Sininna pangkaukengnge sebenarnya susah kalau kita mau nilai. Iyanatu ampai Nabitta hampir dikatakan de nengka napasalai umma'na. De nengka nakkeda salako. Tapi pasti Nabi tanyakan. Engka siddi sahaba, Pak, Bu, massempajang sunna i monrinna subue. Purani massempajang subuh tae, massempajang sunna i alena, massempajangi dua rakang. Nabi tidak mengatakan engkau salah. Natajangi gangka purana massempajang. Selesai mani mabbere selleng nappa maddeppe Nabitta, natanai. Makkeda, "Sempajang aga mujama, nawasa degaga sempajang sunna i monrinna subue?" Aga naseng, "Ya Rasulullah, onna terlambat ka moto. De usempa jamai sempajang sunna yolona sempajang subue. Na iyana sempajang de nengka usalaiwi dan saya sangat suka. Nappai lau jama, saya mengqadha ya Rasulullah." Kemudian Nabi cuma tersenyum dan mengusap pundaknya, nasapu-sapui lekke'na. Kemudian Nabi tidak berkata apa-apa, kemudian masuk ke dalam rumahnya. Dalam konsensus hukum bahwa itu boleh. Iyana riaseng hadis takriri. Iyanatu ampai makkeda tau panritae, iyatu sempajang sunna subue dan semua sholat sunat bisa diqadha narekko engka syaratna. Narekko tidak sengaja ditinggalkan, yang kedua menurut ulama fikih, de memetto nengka na de nijama. Tapi iyako tuli sabbo-sabbo mui de tu maderri mui de tajamai, aja na taqadai. Kecuali salat fardu, iyako sempajang sunna tidak masalah. Istilahnya ko sempajang sunna maderri de tajamai, ndak usah diqadha kalau memang terlambat. Kecuali engka dua sempajang menjadi perdebatan. Yang pertama adalah salat sunat witir. Sempajang sunna wittiri. Nah, ini yang jadi masalah. Nasaba wagai, iya sempajang sunna wittiri e, engka haddese'na Nabitta. Makkedai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Nanigi-nigi tau de nawittiri, tania golongakku." Kemudian di hadis yang lain Nabi mengatakan, "Janganlah engkau tidak berwitir walaupun hanya satu rakaat, walau rakaatan." Aja lalo na de mawittiri namo mani sirakang. Magai, nasaba iyatu wittiri adalah salah satu salat yang mengunci bahwa hamba itu adalah kekasih Allah. Nasaba iyako meloki mancaji tau ripojinna Puang Allah Ta'ala, wittiriki. Makanya Abu Hurairah, iyana pura massempajang sunna Isya, langsung berwitir tiga rakaat. Jadi, iyana pura massempajang Isya mawittiri ni, cuma kadangkala kita mengatakan, "Wah, ketta haddese'na Nabitta makkeda, jadikan witir sebagai penutup. Yang kedua, akhirkan witirmu." Iyaro haddese'e de nasalah. Cuma tau panritaemi dua pendapat. Engka makkeda akhirkan witirmu, iyana massu'e adalah salat fardu. Makkeda iyako purako massempajang mangaribi, ndak usah berwitir dulu, nanti selesai Isya. Makanya akhirkan witirmu. Bettuangenna aja mujamai sebelum selesai salat Isya. Jaji tania sia manenna sempajang sunna. Yang dimaksud di situ adalah salat fardu. Iyanatu nakkeda Nabitta akhirkan. Nasaba sitongenna wedding nijama ko pura mangaribi. Kenapa? Karena itu sudah malam. Tapi masih ada salat Isya, sehingga Nabi mengatakan akhirkan. Iyanatu ampai Abu Hurairah massempajang sunna witri, purapi massempajang sunna Isya. Tapi dia tetap bangun tahajud. Cuma nakennami haddesa, makkeda Nabitta, "La witrani illa fil lail." De nawedding akkadua tae mawittiri siwenni. Nah, jadi iyako motoki massempajang tahajud, aja natawittiri, nasaba purani. Nah, ini yang penting saya sampaikan. Magai Pak nato mawittiri sebelum tidur. Saya dapat salah satu kitab, itu kitab ditulis oleh Imam Al-Jaisi dalam kitab Tuhfatul Hawas. Ada yang membaca Tuhfatul Ahwas. Makkedai alena pangulutta Imam Al-Jaisi lalenna kitta'na, nanigi-nigi tau mawittiri nappa lao matinro, iya kongka nippinna pasti isyarat, tania gangguan jin. Jadi, iyako melo'i missengngi tauwe makkeda iya nippinna adalah isyarat atau paseng memiliki makna, maka berwitirlah sebelum tidur. Nasaba iya tau mawittirie nappa matinro, de nulle jingnge ganggui. Itu. Jadi, itu salah satu hikmahnya. Cuma kadangkala kita lebih baik mengambil yang biasa nanti selesai tahajud baru witir. Tapi iya idi de tamabiasa mamoto mattahajud, cukup berwitir sebelum tidur. Usahakan ko purani massempajang sunna isya, wittiri'ni. Iyaro sirakangnge sitongenna wittiri terlambat. Yasengnge wittiri terlambat, massalawa'ni te ko masigi e subuh na depa to mawittiri, sirakanna tala. Nah, itu namanya. Artinya kalau sudah di akhir waktu boleh diambil satu rakaat. Saba memang Nabitta makkeda, jalalo na de mawittiri namo mani sirakang. Bahkan engka sahaba mattangangi massempajang sunna wittiri na battauwe. Kemudian dia tanyakan kepada Nabi, "Ya Rasulullah, mattangangnga mawittiri onna nabang Bilal." Makkeda Nabitta, "Tidak apa-apa, la ba's. Itu tidak masalah." Jadi onro pentingna yasengnge wittiri, Pak Bu. Cuma ya ridi wittirita paling matanre biasa tellu. Padahal witir yang paling tinggi itu adalah 17 rakaat. Paling banyak 17 rakanna. Depa nengkani jama di. 15, de to. 13, 11, asera, de nengka tajama asera. Sesekali boleh lakukan itu. Malam Jumat kita bisa bangun berwitir sembilan rakaat. Jadi caranya dua rakaat satu salam. Jadi kita baca usalli salatis sunnati ma'al witri rakaatain. Pa engka to tu tau baca usalli salatis sunnatil witri rakaatain. Mapeddi ulu malaika itu. Wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakang. Kadai malaikae genna bali ko duai. Nah, itu makanya usalli salatis sunnati ma'al witri. Jadi bagian dari witir. Rakaataini. Nanti yang satu rakaat itu salli salatus sunnatul witir rakaatan. Jadi kita laksanakan dua-dua. Magai engka pesanna tau panrita. Ini ulama yang sering melakukan witir sembilan rakaat. Salah satu sholat sunat jalan pintas mimpi ketemu Nabi adalah witir sembilan rakaat. Itu. Jadi kalau ingin cepat mimpi ketemu Rasulullah, lakukan sembilan rakaat sholat sunat witir. Itu jalan pintas. Jadi, ini pesan ulama kita, tapi mungkin memang agak berat. Nasaba iyaro idi witirita dua mi, ya ko de na tellu, ciddi. Nah, ya. Akhir. Tapi alhamdulillah, yang penting kita sudah berwitir. Kemudian, rewaka pemeng. Jadi, iyanatu ampai Pak Bu, iyaro atie memang perlu ditata. Nasaba iya mettomi tu nita Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, iya watakkale tidak dipandang oleh Allah. Yang dipandang itu adalah kalbu yang ada di dalam diri kita. Na iyatona atie bahaya, nasaba carepana de napita. Iyako puraki manre cokla', puraki manre gaga macarepa, biasa maddekke okko timue. Pasti ibissai. Pasti ibissai. De nirulle perrang iyaro makkeda puraki manre dorie, puraki manre cokla', penno maneng okko timue, nappa tollo massempajang de nibissai. Nasaba magai, de nirulle palaba. Nasaba makkeda, "Weh, nita maneng te makaleleang." Tapi kalbu, ati, itu kadang kita tidak bersihkan sebelum kita menuju kepada Allah. Ini penting. Na iya atie, Pak Bu, mega carepaiwi. Maega. Termasuk mabbelle, emosi, marah. Tapi engka lasanna atie tu maladde, mappaddua. Wah, iya maladde. Nasaba magai memang ditolak ibadah. Iya, makkedai, iya nengka tau engka nayakini papole guna tolla sukkara ri lainnae Puang Allah Ta'ala, tau mappaddua iyatu. Jadi, iyatu ampai, Pak Bu, sandaran kita di situ dulu. Makanya de tu gaga ibadah natarima te ku iyaro masalah ro. Iyana iya mappadduae, makana harus ipaccingi. Ipaccingi mettopa. Jadi iyaro appadduangengnge makkokkoe kan mega, mega rupanna kemusyrikan. Engka tau makkeda iyatu lai massiara kuburu kemusyrikan, bisa, wedding. Narekko salai teko massiara kuburu. Boleh juga iyaro siara kubure menjadi barakka. Narekko napahangi tauwe. Di dalam agama, ku laleng agamata iparentaiyangngi massiara kuburu. Bahkan siara kubur itu menguatkan iman, kata Nabi. Tapi irulle gapperreng iyaro pigau iyaro siara kuburu, kega siara kuburu pakanjaki teppae. Ka dena iya manenna. Jadi kega yaseng siara makam, lao massiara kuburu, nawedding tattamba teppae. Nabitta massiara kuburu, sahabae sibawa Umar bin Abdul Aziz. Engka ciddi tau panrita, termasuk pemimpin yang hebat, seorang khalifah. Umar bin Abdul Aziz, inatu de nengka niruntu okko bolana ko wenni Juma'i, karena dia selalu di makam. Tuli okko mi kuburu'e. Nasaba nacciori memettui Nabitta carana massiara kuburu. Jadi, iya ko wenni Juma'i, iya napura massempajang Isya matinroni. Iya na tette 11, tette 12, motoni, eloni kuburu'e. Melopi subuh narewa. Wenni Juma. Iyanaro siara kuburu nappagguruangeng Nabitta untuk pakanjaki teppae. Iya kui saliwenna iyaro marajing-rajing. Jadi engka tau massiara kuburu, Pak, dena tattamba teppana, lo tongemmi millau doangngi tau matewe, tidak ada perubahan. Nasaba magai wettunna sibawa carana de memetto nacciori Nabitta batena. Tacoba gare. Tattamba memetto teppa iyatu narewaki manna manawa, makkeda makkoa matu ko mate. Nasaba cadidditta ko kiburu'e wenni Juma lettu subuh. Namupu imam mi tau to. Magi na wenni Juma na tollo? Kenapa malam Jumat? Rasulullah sudah mewasiatkan kita jauh sebelumnya. Setiap malam Jumat, ruhnya orang muslim yang meninggal itu dikembalikan oleh Allah ke kuburnya. Jadi, engka memetti tu ruhna tau matewe naparewe Puang Allah Ta'ala lokko kiburu'e ko wenni Juma'i. Makanya kenapa Nabi datang di malam Jumat? Karena dia bisa tembus pandangannya ke alam ruh. Itu Nabitta. Jadi bersilaturahmi dengan sahabatnya. Kega nasiara kuburu wedding melahirkan kemusyrikan. Narekko tolloki buru'e mangillau okko tau matewe. Iya ko loki kiburu'e mangillau de nanci masalah. Tapi iya ko loki kiburu'e mangillau lokko tau matewe, maka itu namanya musyrik. Kenri dasarna. Iya tu ko agamata engka yaseng istilahnya tawassul. Bertawassul. Engka to yaseng bertawassut. Beda. Iya ko makkedai tawassul berarti minta kepada Allah sebagaimana yang diberikan kepada hal yang tertentu dengan menggunakan perantara. Istilahnya perantara to millau pada-pada. Makkie supaya tapahangi. Ko engka kiburu tau panrita, ko loki Juppandang, leppangi ko Mangkoso, kiburu'na gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, itu pas di depan masjidnya. Tabacangi Fatihah, tabacangi surah Al-Ikhlas, nappaki millau doang. Pekko paddoangengnge, "E Puang, talengnga barakka, talettui barakka anak-anak dan keturunanku pada barakka engkae talengngi tau panritae." Itu namanya tawassul. Kita paham ya? Ibacangi Fatihah nappaki mangillau. Kada, "E Puang, talengnga barakka pada talengngi iya." Itu namanya tawassul. Jadi kita, tapi ako makadaki, "Oh Puang anu," ita puasanna tau matewe. "Oh inda upa, engka mi appomu. Passalamai, aja mulasaiwi." Iyana tiasa tawassut, itulah yang musyrik. Sama-sama ziarah, sama-sama berdoa, dan sama-sama mengirimkan Fatihah, tapi satu musyrik, satu tidak, karena caranya yang berbeda. Tabedakan. Pa iya tu mega napigau tomatoatta biasa idi. Polai pura mappabbotting naloki buru'e, massiara, teppa gora. "Weh, kani me appomu pura pabbottingnge. Purani asarai. Aja mulasaiwi, aja muokkei, aja muanui, aja musokkai ko mammotoroi." Illau dongi masija nengka ana'na. Narewa siboloko, illau dongi masempo dalle'na. Itulah yang tawassul. Itu kemusyrikan. Iyako ciaki sala, iyako meloki iya napsurongnge agamae, maka datangi makamnya orang-orang soleh, para wali, para orang-orang baik, alim ulama, nappa yillau doangeng, nappa to millau, "Eh Puang, talettokka kasi barakka, talettui wija-wijakku, anak-anak dan keturunanku, pada barakka engkae talengngi tau panritae." Pada ko engka tau lette bola baru na tello bolana, maderriki tu millau doang, "Eh Puang, mudah-mudahan kasi talettokka, metokka dalle, supaya weddingnga mabbola pada iye." Sama. Itulah yang dibolehkan agama. Nah, ini nih yang jadi masalah. Nasaba tassiddi aga-aga, Pak, wedding musyrik tauwe, sempajang lagi najama, wedding musyrik. Engka tau massempajang, Pak, kapere, tapi massempajang. Tapi Puang Allah Ta'ala mato nasompa. Cuma iyaro sempajanna nalai perantara. Kega yaseng? Biasaki mangkalinga makkeda engka yaseng mappanter. Nah? Ah, lao magguru sogireng. Engka sempajanna ko wenni Jumai, wenni Juma. Mappammulai mangaribi najama, iyapa napaja ko tama Issa. Iyanaro sempajang khusus 20 rakang. Aga nia'na? Iyana pura najama mangillauni. Eh Puang, iya sempajakku taleng manengnga appalanna ko lino berbentuk waramparang. Aja mo talengnga ko sori monri. Iyatu napake, naitolai mancaji waramparang, wedding sogi, tapi degaga nalolongeng ko sori monri. Sempajang tapi wedding musyrik tauwe. Sempajang najamai. Nia'e mi nonroi. Engka carana, Pak, engka bacana, tapi de upagguruki, engka matu pakei. Maega tu. Jadi iyaro sempajangnge sarana wedding lolongeng barakka, wedding to te masalah. Polokko mi nia'e. Termasuk na masyarakat kuburu. Wedding sarana untuk mendapatkan keberkahan, wedding to nassabari tena musyrik. Baca doang, termasuk to. Kato tau mabbaca, Pak, mega to iye. Baca doang masalah. Pak, de napahangi. Tapi iyatu baca doangnge tania kemusyrikan. Namanya saja baca doa. Cuma iyaro nanrewe, idi biasa jadi masalah. Sebab iyatu nanrewe, Kak, de nalokko tau matewe. Pak, iyatu tau mate tania na anre-anrena. Aga pale paddoangeng mani. Cuma yakkitaurammi ko de nalettu paddoangenna imangnge, jaji ipanrei. Apa iya ko manrei 40 essona, 40 wennina nappa cappu ko wettanna. Dan itu ribuan malaikat berdoa supaya napabbarakkai Puang Allah Ta'ala anrena. Iyanaro niniakeng lokko tau matewe. Makkeda de kammana itarima doanna, de kammana lettu doanna Pu Imang, barakka'na anrewe lettu. Iyatu ampai ipalennakeng anre, tania iyatu anrewe, tapi mega tau salah paham. Makkeda agi-agi napoji nanre tau mate, iyatoro napalenna, imangnge namapeddi wettang. Ini kan jadi masalah. Jadi iyatu agamata, Pak, memi pallempu. Makanya di Nahdlatul Ulama itu tidak melarang tradisi, tidak menghilangkan, akan tetapi mengislamkan adat. Makanya bukan menghilangkan adat, tapi islamisasi adat. Ipasellengi adat. Nasaba banyak tradisi yang bagus, tidak bertentangan dengan agama dan memiliki pesan-pesan moral, itu dipakai. Nasaba magai, makkedai Imam Tasyafi, "Al-adatu muhakkamah." Iyaro adae mancaji hukum. Nasaba sesuatu yang dianggap baik di masyarakat, yang tidak bertentangan dengan agama secara syar'i, maka itu dianggap baik oleh Allah. Dalele iyaro. Jadi, iya kongka ada makanja patterui, iya kongka masalah lega, iyaro masalah aja na ada ini lega. Iyanaro masalah ilega, nappa ipajokka. Itu, ini penting. Termasuk nae, engka to tu idi masalah makkokkoe mega to iyaro. Narekko engka anakna mabiccu mate. Engka yaseng anak walli. Ah, ini juga banyak. Kega nakibuareng ranjang. Mega nappa nataro ko rakkeanna. Kemudian setiap tahun, tau-tau biasa, nabacang aga-aga. Na bahkan nalliang waju-waju. Bahkan naminyaki. Nomoro siddi, iyatu anak wallie pappasalama. Nasaba haddese'na Nabitta, haddese' iya. Makkedai Nabitta, siapa yang anaknya tiga atau dua, tellu atau dua, yang meninggal belum balig, maka ibunya sudah dipastikan ahli surga. Kecuali dia berlaku musyrik. Ya toh? Jadi, ya kongka anakta depa naballega namate dua atau tellu, makkedai Nabitta ijamin ni indo'na, tapi tania ambo'na, indo'na. Depa ni, de natama ambo koro indo' ini. Aja tamario idi aroanewe. Ya toh? Jadi, dijamin ibunya ahli surga. Nasaba iya tu anana'e matu okko suruga de namettama. Toli monromi okko babanna suruga, namui suro tama ko malaeka de namelo. Toli natajangi ha indo'na, alena melo renreng indo'na tama suruga. Akan tetapi engka tau de nulle mala iyaro. Kega? Orang yang berbuat musyrik. Iyanatu ampai tau panritae dua pasenna maladde. Nomoro siddi, usahakangi kongka anakmu namo pura motuo, namo de nadapi pitungngesso, akekaiwi, supaya mappunnaiwi matu ko suri monri. Satu. Yang kedua, iyako engka anakmu makkuaro, ciddi maladde umperhatikan. Aja lalo napakatulu-tulu ko seta gara-gara iyaro, nasaba iyamitu nawedding de mulolongengngi syafaatna anakmu. Iyanatu ampai mega tau pa nalasai anak walli. Tania anak wallinna lasaiwi, setanna. Makkeda, "Nakke tonga je, Pak Ustaz?" Nakke memangngi nasianggotai. Iyatu ampai makkeda gurutta, "Iya mualellengi agaga utaung-taung, pasti nasingakko. Pasti nasingakko." Iya mualengi, nasingakko. Anak-anak lagi, Pak, kollai bola talengi di 5000, nangka sibajanna talessi 5000, tellungessomi tuli taleng, esso-essoni engka iyatu. Iya ko de talengi makkareppa. Agi-agi nagettang okko tiya to napura tale tappa teddeng, makko matitu jingnge. Iya napura taleng akkadua, iya nadapi si massinga, nalasaiki. Iya pekko carana, iya ko meloki lappessangngi aga tapigau. Iya ko toli tabacangngi doang setiap tahun, takkibuarenni. Tapi aja natolli ero tau mabbacae, idi nabacai. Tabacangngi dong. Bacangngi suratul Fatihah, surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Alif Lam Mim, gangka Muflihun, nappa ayat kursi. Ko pura iyaro, podanni. Makkeda paccappurenni. Tau pema dena tu gawa lekko. Madde bawang motu. Iya ko purani iyaro, talaggani. Apa nalasaiki tu kede talaporoi, magai, nasaba sianggotai. Iya ko engka pattipi kabel, Pak. De nasingaki, maliwami lokko tu bola. Magi taniani anggota. Makko matitu jingnge. Namoto aju, biasa tabawa sokko, tabawa tello, tette nasingaki. Tette nasingaki, nasaba engka jinna. Termasuk anak wallie mega tau napakabiling-piling. Nasaba toli engka iyaro jingnge mappannippiang iyalena. Makkeda, "Iya je, iya, pakkoaka, marejjing onroakku, nasaba jingngemi." Naiya na wallie, Pak, tau dega dosana manessa salama. De namungkin engka lao millau tulung okko idi, manessa salama. Nasaba ise suruga memangngi, apa dega dosana. Anakna lagi kapere'e, anak kapere, manessa tania selleng, narekko de to naballega namate, makkeda Nabi tettamai suruga, menjadi pelayan di dalam surga, manessa anak kapere. Itu cuma, tapi de to gaga kapang okko di. De to gaga ya. Ini penting. Nasaba masalah itu, Pak, nagaru sempajangnge. Nasaba ini adalah perbuatan kesyirikan yang namo massempajangngi, de gaga. Nasaba iya memang to tu nassabari natattola maneng, de memang to tu gaga dosa na ciddi batu dosa de naddampengi Puang Allah Ta'ala. Iya mettomi tu mappadduae. Nasaba magai, makkedai Puang Allah Ta'ala, kan engka muyakini, aja na utarima iya, iyanaro muyakini monri millau. Tapi okko pi esso ri monri matu to mappallolongeng. Makkiro. Itu bahayanya. Ya, okko iya kampokku, Pak, mega opa, terutama okko mabbiri-biri saloe. Iya ko wiring saloe mega, siba wiring tasi'e. Iya kapang ko bangsana ko anu e, de tona na mega, Pak, kota ni. Tama kota ni. Itu penting saya wasiatkan. Nasaba iya tu idi, Pak, dakwah, Pak, makomi tu. Ipallebbang, maderri mi tu, Pak, engka tau nalasai make tu. Iya ko nalasaiki, tapakirona. Pak, engka gurutta Sengkang, lao maccarama, makkedai, iyaro magi je ko rojue tuli nalao wite mangillau-ngillau, nasa, wai, makerra memang Pak Kiai. Iya ko de to soro boko sigilingeng ulue. Tabbali ulunna taiye, taggili lao monri. Tapi iya to ko iyaro sanrona Pak Kiai, napura mo nassappuangeng iyaro passappu-sappunna koro to ajue, nabampangi rupanna, nappai rewa. Makkedai gurutta, "Madeni tebbang." Naseng de'ga barani Pak Kiai, to mabboko lagi taggiling ulue, apalagi ko mi tebbang. Makkedai gurutta, "Nagiling maneng ga ulunna teko laui, naseng taggiling maneng." Makkedai sanrona, "Namu iyaro Pak Kiai ko melo ilo taggiling to ulunna. Ko de nasoro." Kedai gurutta, "De, iyatu pe ko makkoi to majjanci. Iya ko laoka, lauwa boko madde na teng taggiling ulukku, rewaka tu tebbangi tu ajue. Tapi iya ko taggilingi ulukku, iya tosi macci okko iko." Nasai cocok ni. Laowi gurutta tudang okkoro yawana bampa-bampai, dega nappa madde, de na to nataggiling ulunna. Makkedami gurutta, "Tebbangi," dega tau barani tebbangi, gurutta pammulaiwi. Tapi makkeda gurutta, "Aja jo mutebbangi. Taro jo wappesabbiangeng." Jadi ero gurutta nabampami, nappa napoda makkeda, "Iyaro jing engka ko monroe, ade manekko, lo musappa onrong, meka lega iya jui ko baja ji." Jaji de na langsung natebbang. Napalabai madde. Madde mani nappa natebba gurutta. Makkeda gurutta, "Ko engka aga-aga me mutebba, muissengi engka jinna aja na langsung mutebbang, supaya de nalasaiko." Magai, nasaba berhak wedding lasaiko, nasaba jagoi, de muitai. Iya ko engka bali, Pak, de nirita, namo to matinro, de to natinro alena, naganrusu memangngi. Makkeda gurutta, "Pasabbiwi. Tau lagi kokkui bolae nitettai bolana, ko de nipodang macai, apalagi ko jingnge." Jaji podangngi jingnge nasappa onro jolo, nappa mulegga. Supaya de nalasaiko. Palengngi kesempatan. Jaji tiap makko, Pak, iya nengka aju maraja, makkeda te tuli serre bulu-bulu ko tolokko ro dakko, magampang. Poda banni makkeda lao banno muwattai cica makkeda lette ko kongkai sakna, Pak, meka tu lega iko bajai. Selesai, makkomi tu. Itu pentingnya kita memahami ilmu-ilmunya ulama. De nappa dua makkero nasaba memang yasengnge jing engka, bolana kan aju memang minawae. Makkiro, jaji ko bolana isolangi pasti macai. Pada matija idi ko isolangi bolata pasti macaiki. Makanya isuroi lette sappa bola leangnge nappa itebbang. Makkiro. Jadi itebangi. Ini penting. Jadi saya kira iyana upangolongangi Bapak Ibu sekalian maliwala de wettu tamanissa. Jadi, mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, saya wasiatkan. Jadi, iyatu ampai Pak Bu, tau panritae, de nabarani jello ita siddie tau makkeda tau madodo teppe'na iya, isa neraka iya, tidak. Karena yang mengetahui kalbu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tuli napasanre lokkomi tu. Iya, ko engka aga-aga najama te selalu. Makanya itu dakwah makkedami, "Ud'u ila sabili rabbika." De nakkeda, "Ud'u ila rabbika." Sisala itu. Jadi, "Ud'u ila sabili rabbika." Ajaklah orang ke jalan Tuhanmu. Kegi-kegi menola te. Iyatu yasengnge jalan maega, de nakkeda ud'u ila rabbika, ajaklah orang ke Tuhan, tidak. Ajak i tauwe ke jalan Tuhanmu. Maega tu lalenna engka yolli te kada sidekka ko, tau magala massidekka, sidekka ko, iya magala massempajang sunna, sempajang sunna ki, iya magala mappuasa, Pak. De tu na iya manenna te nulle jama maneng itu. Engka tau magala, Pak, massumba, de nulle massempajang sunna. Engka to tau magala massempajang sunna, tapi de nulle mangajie. Jaji aja takkeda madodo to iya anu de siseng naga baca Quran na de, okko tiha sempajang sunnae lalenna lao siruntu Puang Allah Ta'ala. Iya idi magalae mangaji, laletta okkoni baca Qurangnge tasiruntu Puang Allah Ta'ala. Makkuami tu masing-masing dinilai oleh Allah. Makapu atu ega tau, iya nengka tau de nanu mangaji, tapi magala mappuasa nasa tau kunru de, iko lagi ustaz sedalle salama ko makku itu ko iya tu mepake. Nah, ini penting. Jadi jangan mudah memvonis, aja tona to magampang pasalai tasiddi tau, harus kita tahu dasarnya dari mana. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.